Ci leh i khuak le i pumpi ahi ve. Na khut le na khe in na a sep thei leh tua pen sum zia na hi ve. Nihna, na khuak a hoih lai-a na mit in ah khua mu thei a, na kam a pau thei lai tengin ah tua pen sum zian bulpi. Leitungah sum le pai tawh kilei thei lo sum zian a nei na hi ve. Tua teng nei napi in ah sum zian ding hong pia in na cih leh tua pen cikmah hun in ah gualzo vangvang lo ding hi teh. Nihna ah sum zian piaten zong ah sum zian a bawltawm thei lote sum zian tampi piak pen haina khat hi. Sumbawl kipan ding teng 10 hong pia in. Tua teng 10 pek khat pan a zong thei lo mi khat in tua bangci men. Nihna ah tua sum i manphatna thei lo lai. Thumna ah tua sum zonna sunga mi tawh kizop zia, nasep siam zia, mite a thupit zia tel lo ahih manin ah, tuni-in ah gam thumna omte in ah na sanggamte uh sum zian hong nget leh tua pen haina khat hi. Sum zian piak sangin ah niangtui sai-ah kha 6 bang sem leh tua sung panin ah pilna tawm ngah pan ding hi. An sai-ah kum 1 hong sem leh tua in ah pilna tampi hong ngah pah ding hi. Ngaihsun ding hi hang, gamdang a omte in ah inn lam sum mawk khakkhak in ah, ahi hangin ah inn lam a te in ah sum bawl thei lo cih bang a om leh tua pen ei gam thumna omte khelhna lianpi khat hi ci zong gen nuam ing.